Hello viewers, welcome back kuri ase. Moi khan dukh pai thaka hodai dikhai thaki. Etu church dikhi ase. Etu church banabole saman ana tu ami khan rasta bishi bia ase, etu para gari tu rushi para tani tani kena ani thake. Rasta bishi bia howa para etu nimite gari tani bole jai ase. Sai thakibi, gari tani na dikhabo. Ekdam Phomching Wating par hoi kena jabole ase. Etu gari kotak ahibo pare, kotak pongjibo paribo, dikhai dibo, sai thakibi apni khan. Aro notun ase koile de moi la channel de apni khan subscribe kuri na pahoribi, like, share kuri na pahoribi de, koi na advance koi di ase. Upai nai, enakai dukh kuri kuri na jabole ase. Etia starting ase, sai thakibi. Etu khan bi upai nai, dukh pai jaise etia tu, hoile bi berai ase. Etia he olop pari ase. Etia tu olaise, olop bia jaga para aro bi pabo nishina lagi ase. Goru tana nishina tani tani kena berai ase de. Aya, upai nai. Etu de rasta de Wating khan bi pai kena ekdam modot kuri kena thakai asile. Parise koile toh bhal, Wating khan te bi bishi khushi pa laga janai di ase, tai khan pai kena modot kuri ase. Etia toh etu jaga para jaise koile toh bishi khushi pabole thaka. Rasta bishi bia ase de, hoile bi Wating khan bi bishi modot kuri ase. Tai khan pa nimite olop akhi te jai ase, nohoile toh niji te phasi bole thakise manu. Eman bishi ahi kena tai khan bi log pai ase. So, maiki, mota, tai khan bi rasta te kam kuribole aha khan ase de. Ami khan ekla hoile toh bishi dukh pabole thaka. Wating khan bi pai kene modot kuri ase. Wating khan ke bi bishi khushi paise de. Jo, phasi ase ekdam. Hello viewers, ami khan kiman dukh kurise toh apni khan dikhise. 2015 te para ami khan church banabole shuru kura ase. Hoile bi gari toh hoile winter time te olop rasta sukha time te bhal para anibo. Hoile bi summer time te toh hoile moikhan ena tani tani kena ani thake. Toh moikhan dukh pa toh kiman dukh pa toh apni khan dikhise pare koina hope kuri ase. Tani tani kena hoile bi moikhan etia pani gira season howa para toh gari para toh jaga pongjibo para nai. Adha rasta te gari bia hoise, ena kurina unload kurina rakhi dise. Toh etia bi aro bi 2 sal ase ami khan te Church tu complete hobole. Etu te apni khan dikha khan tu hoile prayer te hoile bi modot kuri dibi de koi kena etu janai di ase ami khan. Gari etia dui lot, tin lot nishina ani bole ase saman. Etu bhal para pohunchi bole hisab te moikhan Pukha village te tu hoile rasta summer te tu eneka pani gira para slip hoi thaki etu para saman ani bo napare. Etu para bishi dukh pa nimite moikhan adha rasta te unload kuri na rakhi dise. Apni khan sai thakibo koina hope kuri ase. Aro prayer te modot kuri dibi de koina janai dise. Thank you.